তারা তো সাধারণত ভালো অসুবিধা নেই। কারণ ভর্তি থাকলে তারা কথা দিয়ে অ্যাডমিশন করা যায়, বাইরে যেতে যদি অসুবিধা। কয়জনে রাখন দেবো, কয়জন নিয়ে দেবো, তুই দেখতে টিকিট লই একজন আইলে ভালো। কি কার নাম যে? তোমরা কি বাইরে যেতে অসুবিধা? Maria sani mo? Bini. Yang bini mota mo? বাইরে যেতে অসুবিধা হলে সবাই টিকিট লই তাহলে ভর্তি করে নেবো। আমরা তো শুধু শুধু করে রয়েছে না, কতক্ষণ 5টার সময় আছে, 9টা বাজতেছে, না বাড়ির যাবো নি। একজন টিকিটটা হাতে থাকলে তো আমার কাছে নাই তো টিকিট, কিছু বুঝা যাবে না। এনে করতেছি। কালকে টিকিট সব হিসেবে টিকিট লই তাহলে। Tin khorsa tongbai jero. তোমরা কি বাড়ি যেতে অসুবিধা নেই? বাড়ি যেতে অসুবিধা হলে তাহলে ভর্তি থাকো। Tongma, tongma, tamo sa tong. No le tongdi ta. Tongma, tongma, osubida ka. Tongdi, tongdi, tini salsa. ভর্তি কিন্তু কেউ করাইছে না। Thana, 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 eke. Sir, tini norok GB phaimani tong bagwi phailai sir. Belai hambai chini media no. Tini 9 tarik chini Khumulwngo 12 Takarjala ni wngwi chwng kaisa chini Bijoy misil, hai khe victory rally khailai paiwi kwchang kwchang no kiphilwi tonglai phuru naga 3ta, 2ta 45 rok wngkha na. Aphuru chini Champanagar ni kaisa chini Champa BC ni gari kaisa ekdom chini Khumulwng ni Bubagra ni je statue ni gana o kaisa ekdom gari accident wng thangkha. Oro belai durgotna, mo chini oro prai near about 25 jona hai tongmani borok. Aboni bisingo noi jona belai gurutor ahoto wngkha, mane belai serious condition thangkha, chini GB hospital o refer khaijakha. Hwnkhe baksa wngkha khe Kherengbar o no bono treatment khaikha, yakarwi rohorkha. Oro khoroksa bukhuk belai serious wngkha, bini yak, yasi choi thangkha. Hwnkhe amo thepai manliya. Tabuk GB o phaikha chwng. GB o phai nailai phaikha. Chwng borokno treatment khailai tongo. Financially bo chwng chubalai khailai tongo. Hwnkhe mo belai omo hairok. Kok khai chwng oro nukha je driver bini false nukha chwng. Bo aro kisa drunk obostha o nwngjak hinwi chwng nukha oro mankha. Ebo dukhu mankha. Hwnkhe oro je noi jonani bisingo abo motamuti aste aste release khai tongo, chuti ri tongo, khoroknwi swk admit ma tongo no, serious condition. Baki bo serious no, yakong, yak baikha, yakong baikha, khoroksani khe koidin pore chini takhukni bo khai yakong khai bai thangkha, bami yagulo fracture wngwi bekereng uri thangkha. Tamo bagwi bono 3-4 din pore operation ma khainai. Omo hai kheno ekdom mane serious condition o no wngkhlaikha. Ang koinai chini joto rally khainai rokno, joto chini warriors no koinai. Chwng tongthok phano ojon khe tongthogwi chwng thangkha khe chanai next din rogo, thinang phainai sal rogo. Bo kamini sir bono? Mo actually Champa BC ni, Champa BC ni under o khopjak pai obo, Champanagar ni ayang side o ta. Ayang o tamni sanai bono Jangali ni ulta side o ta, ulta side o. Champa BC. Omo para ni tongo, a BC ni gari phaimani. Hwnkhe tar mane sir khoroknwi no khoboi te bebak release wngbai sinai? Mansukya kho, motamuti release wng tongo. Tai kisa clearance wngsiya kho, surgery clearance koita nai tongo. Hwnkhe koyekta bone fracture o tongo. Hwnkhe amarokno twi oro plaster ripaikha. Hwnkhe naigeno tei tamo kisa update khai man chwng oro tongnai payasano. Hwnkhe chini oro phaikha chini borok gwnang Sudev bo phaikha, chini zonal ni vice chairman. Tai chini specially ang tini thengma rio chini Nondon Nagar. Abo koni chini o kota o Biswajit takhuk bini bodol, bini dol no ta. Abo ang bo aswk mung saswk maya chini dol no ta. O kota chini. Bwrwi bodol da? Chwla bodol no. Chwla no? Abo bithi paina rwkha 3300 taka paina hinwi thangmani oko aswk sanjago. Nwng khe bini tam kwlai ba? Bini ama no. Bini ama. Ang bagwi. Tabuk doctor rok tam saka? Doctor rok tini horsa tongdi, belai osubida wngkha bini obo, oko belai kheno oko bo yak jora kepilaiwi ah jaga bekereng tukra kaisa bo khe nango, hwnkhe tini horsa tongkha chao, hwnkhe tabuk X-ray bokhorok bo duita silani nangkha, nangmani ukologo bo hwnkhe tabuk X-ray report rok ang tabuk jora se manbai. Bokhorokni tabuk mano, yakni hwnkhe teisa dati mankha, manmani ukologo bithi sini kaiba bithi paiya rang kwrwi. Chini o dol phai ridi kaham khe ba chwng. Tabuk borokno jorok salwi bisi paibai khe tabuk tei kisa bokhorokni X-ray wngkha tabuk khe report manmani ukologo tabuk chaitala saka twlangdi hinwi hinjago ang tabuk dol manjakya wngwi tongo. Bono. Tabuk to nongni MLA phaijak, mungsa swk sa saka bo? O chini MLA no saka thasingo chwng bithi paimaya hinwi bini dol no rang bithi pai kwrang thangkha chwngno. Ang bagwi ang nono aswk baksa bung maya ni se diba. Tamo khe masa chini o MLA no to mano. Tei aboni pore bini logi tei chubanai tongnai rok ni saka ta. Chini MLA ni bung simi se ang man phan tai rok ni manya bwle ang bagwi. Nong kami le bo jaga? Chini kami kahija saka ta. Hambai. Takhuk tini norok tamo wngmani o? Tini chwng o Bijoy misilo phailaimani. Oro o lama o gari accident wnglaikha. Muki sak sak de wnglai na kubuni kunu malkhung de thutai? Tini sak sak driver no accident khaima kwlaikha. Tar mane malkhung mothornai ki, malkhung rok le thutai. Kene thutai le na? Khorok bwswk sak dukhu ma khana rok? 10-12 jona. 10-12 jona. Nini le tam tam kha? Yak bai, yak jora o. Hwnkhe eko bokhorok rogo pressure wngkha, bukurok phatikha ta. Kebo chubachu rinani bagwi rok nokno phaphai, oro phaphai na naiphaikha? Nala naiphaikha, chini eko, chini candidate. Bithi pai kwlangkha, thasingo, bithi rok 3300 taka chini rang kwrwi paiyani, hwnkhe bithi siri rimani.